Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto elsendo de Radio Vaticana de mercredo la 2 de decembro 2012. Dio estas kiel bona patro kaj bona patrino, kiuj neniam cesas ami sian filon, kiom da eraroj li faru. Gi estas la bildo kiun Papo Francisco usis cimatene por sia paŝtista instruo dum la generala audienzo. Dio fakte ne atendas ke ni convertigiu por comenzi ami nin, sed li amas nin ecde multe pli frue, kiam ni ancora upekis. La instigo de la Papo do estis, ni lernu de li beni kaj ne malbeni. Ec de la mondo creo, Dio benas la vivon. En la unuae pagioi de la Biblio estas constantai benoi, memorigis la Papo, cae Dio reconas che la creajaro estas tre bona. La homo tamen farigios degenera estagio, capabla disvastigi malbonon en la mondo cae la morton, sed nenio povos nuligi la unuan signon de bonezzo ciun Dio metis en la mondo, en la homa naturo, en ni ciui, la capablo beni, cae la facto che ni estas benatai, cae la granda beno de Dio estas Iesuo Christo, la granda donazzo de Dio, beno quiu savis nin ciuin. Neniu peco povas complete forvisci la bildon de Christo, ce estantan en ciu el ni, daurigis la Papo. Oni povas malbeligi gin, sed tute ne forpreni gin. Peculo povas persisti en la eraroi long tempe, sed Dio estas pazienza, gis la lasta momento, esperante che iela fino tiu coro malfermigios cae shangigios. Dio similas al bona patro cae bona patrino, ciui neniam cesas ami sian filon, ciom da eraroi li faru. Tiu ci amo, memorigis alla Papo la homoin, la multain patrinoin, ciuin li vidis mult foie, envizigiantai fronte al mal libereio por visiti sian encarcerigitan filon. Ili ne cesas ami sian filon, rimarcis la Papo, cae ili ne hontas, ciam io povus indici ilin ciel patrinoin de condamnito. La filo estas pli grava ol la honto, sam kiel ni estas pli gravai por la signoro ol la pecoi kiuin ni povas plenumi. Li benis nin por eterne. Profunda sperto, daurigis Francisco, estas legi al encarcerigitoi la biblia in texto in pri la diai benoi, spertigi al tiui personoi che ili restas benatai malgrau la gravai eraroi faritai, che la ciela patro daure desiras ilian bonon, che li esperas che ili malfermigiu fine alla bono. Se ili estis forlasitai ecce de parenzoi ciui taxis ilin ne saveblai, por Dio ili ciam estas filoi. Cae foie ocasas miracloi, viroi cae virinoi renascigias, char ili reconas la benon, la grazo de Dio shangias la vivon. Oni povas compreni tion legante la evangelian raconton pri Zaccheo. Ciui trovis en li malbonon, Iesuo vidis en li eblezzon de bono. En la homoi rifusitai cae forpuscitai, Iesuo vidas la neforvisceblan benon de la Patro. Li identigis cun ciu besonanto, cae, char Dio benas, substrecis la Papo, ancau la homoi povas respondi per la beno, sed ni ne povas beni nur Dion, aldonis Francisco, char la voco estas beni cion en li, ciuin homoin, beni la mondon. Gi estas la fundamento de la cristana mildezzo, la capablo sentis in benata, cae la capablo beni. Se ni ciui farus tion, militoi certe ne existus. La Patro amas nin, cae ni devas lerni de li, ne malbeni, sed beni. Ni demandu al ni, finis Francisco, ciu oni cutimas malbeni,
cae peti alla signoro la grazon shangi citiun cutimon, char ni havas coron benatan, cae elgi ne povas eliri malbenoi. Nigerio revenas alla attento della mondo danca la vortoi della papo hodiau fine della generala audienzo. Pregion, consolon, convertigion, petis Francisco quelca in tago in post la dec unua massacro, la plei sangoplena ciliare en Nigerio contrau sen defendai civiluloi, farita della terroristoi de Movado, Boko Haram. Mi desiras certigi mia in pregio in por Nigerio, bedaurinde ancorau sangumita de terrorisma massacro, diris Francisco. Pasinta sabate en la nord oriento de la lando pli ol 100 camparanoi, ciui laboris estis brutale mortigitai, che Dio acceptu ilin en sian pazon, cae consolu iliain familioin, cae convertu la coroin de tiui, ciui faras similain hororajoin, ciui grave offendas lian nomon. La papo poste memorigis la quardecan da Trevenon della murdo de quar consecritai fratinoi, victimoi della hororajoi en ciun falis Salvadoro fine della sepdecai iaroi. Tiam la militista junto conqueris la povon per stat renverso, cae gi regis la landon per la tiel nomatai morto escadronoi, ciui neniigis ciun anca usciaine malamican vocion. La 2 de decembro 1980, diris la papo pri la quar fratinoi, ili estis forcaptitai, sex perfortitai, cae murditai de gruppo de armeo stilai militistoi. Ili donis sian servadon en Salvadoro, en situazio de interna milito. Per evangelia sindevigo, cae ege riscante, ili alportis mangiagioin cae medicamentoin alla delocitoi, cae helpis la pli malriciain familioin. Citiui virinoi travivis sian credon cun granda malavarezzo, ili estas exemplo por ciui farigi fidelai misiantai disciploi. Cai nun aliai informoi. Post morgau, en aulo Paulo la Sesa en Vaticano, comencigios la predicoi de Advento, cun la ceesto de Papo Francisco. Ilin gvidos la predicanto de la Papa Domo, la jus electita cardinalo Raniero Cantalamessa, ciu ciliare electis la temon, instruu nin calculi niain tagoin, cai ni atingos la sagion de la coro. El la Psalmo naudeca verso decdu. Genevo, Svislando, la intertractoi peratai de unuigintai nazioi inter la Siriai partioi recomencigis hierau en Svislando. Temo estas la modifo de la constituzio de la lando, kie de dec iaroi estas interna milito. La speciala sendito de unuigintai nazioi por Sirio, Geir Pedersen, presidas la quartagan considon de la Siria Constituzia Comitato, kiu consistas el representantoi de la registaro cae de la oppositio. Temas pri la quara sesio de post autuno 2019. Antautage, Pedersen diris sin optimisma pri la eblezzo construe progressigi la discuton inter la partioi. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Jaudon la trian de decembro 2012. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto elessendo de Radio Vaticana. Sinergio por inclusivi, cae igi la homoin cun handicapezoi activai subiectoi en la socio cae en la ecclesio. Tion Papo Francisco desiras en sia messaggio occase della hodiaua mondatago della raitoi della personoi cun handicapezoi. Ciare la tago estas dedicita alla temo plibone reconstrui ale al mondo post covid decnau, kiu inclusivu handicapezon alirebla cae dauripova.
cae la papo haltas sur la fraso pli bone reconstrui, ciu rememorigas la parabolon de la Evangelio pri la domo construita sur roco au sur sablo. Francisco enfasas che la tiamai dangeroi, pluvo, riveroi, ventoi, hodiau estas representatai de la culturo de la fora partigo, lau ciu, quelcai homoi estas malhaveblai, aliai meritas vivi. Francisco agnoscas la progresso in farita in dum la lasta i quindec iaroi, tamen li aldonas multo restas farenda. Existas sintenoi de malaccepto, ciui ancau pro narcisisma cae utilezza penso maniero causas margenigon, ne considerante che ne eviteble la malfortezzo povas trafi ciuin. Necessas do acceli culturon de vivo sur base de la inclusivo. Granda parto de la messaggio de la Papo concernas la sindevigon de la Ecclesio favore al handicapuloi. Mi ripetas, li scribas, la besonon prepari taugain cae alireblain rimedoin por la transdono de la credo. Acceli educadon de pastroi, seminarianoi, religiuloi, catechistoi, pastistoi, por crescigi, ce la fideluloi, la stilon accepti homoin cun handicapezoi. Do ne nur parochoi sen architecturai baroi, sed coro de solidarezzo cae servo. Alia schlossila vorto de la messaggio estas activa partopreno de la plei malfortai. Che la comuna volo pli bone reconstrui, fine desiras Francisco, startigu sinergioin inter civilai cae ecclesiai organizagioi por construi contra ucia malfavorezzo firman heimon capablan accepti handicapuloin, char gi estas construita sur la roco de inclusivo cae activa partopreno. Ma la vara pastro, chiu curage travivis la vivon della Algeria Ecclesio, sin dedicante al dialogo cae fratezzo, por la respectema cae frata unuezzo della Algeria popolo. En telegramo subscribita della stat segretario, Papo Francisco tiel memorigas Monsignoron Henri Tessier, la Algerian episcopon mortintan la 1 de decembro en la liturgia memoro de Beata Charles de Foucault. La pregio della Papo levigias alla eterna patro, porche li acceptu la episcopon en sian pazon. Francisco confidas lin alla propeto de Nia Signorino de Africo, de Beata Charles de Foucault, cae de la benatai martiroi de Algerio, sendante sian apostolan benon al lia familio, al amicoi episcopoi cae fideluloi de diocezo Orano. Papo Francisco starigis la canon iuran personetson de fondagio Monda Reto de Pregiado, chiun daure prisorgos la ordeno Compagnio de Jesuo. La historio de la reto comencigis antau pli ol 175 iaroi per la nomo Apostolado de Pregiado, starigita in Francio en 1844 fare della jesuita pastro François Xavier Gautrelet. En la lasta iaroi pli cae pli disvastigis gia iniziato la video de la Papo, chiu publicigas la monata in pregi intensoin de la Papo per reteio chiu ce estas in 98 landoi cae al ciu aligias pli ol 35 milionoi da catolicoi. Pro la pandemio la venontan 8 de decembro, por la unua foio de post la comenzo de tiu tradizio, la Papo nece estos en la Roma plazzo de Hispanio por la omaggio alla Virgulino, en la soleno de la senmacula concipigio de Maria. Por eviti svarma in collectigioin cae riscoin por la fideluloi, Francisco faros privatan devotezan agon. Li confidos al Nia Signorino nenur, ciel cutime, Romon cae gia in loggiantoin, sed ci foie ancau la multa in malsanuloin della tuta mondo. Addis Abebo, la Etiopia registaro subscribis interconsenton cun unuiginta in azioi por permessi la creon de tiel nomata
humaneza corridoro, tio estas libera voyage itinero, almenau por la regionoi sub la controllo della federazia registaro, por permessi la alvenon al regiono Tigraio de mangiagioi, medicamentoi, cae aliai helpiloi. Ec de la 3 de novembro, chiam comencigis la bataloi, tiu norda regiono de Etiopio restas isolita. Grava estas la humaneza situazio, oni taxas che pli ol 1 miliono da homoi en Tigraio estas delocitai, cae multai el ili fugis al naibara Sudano. La plei malbona situazio estas tiu de la prescau 100.000 eritreai rifugintoi, cies tendaroi staras ce la batal fronto. Islamabado, bonai novajoi pri la batalo contra u devigitai convertigioi al islamo de iunai virinoi appartenantai al religiai malplimultoi en Pakistano. Post la vastai protestoi causitai de la travivajoi de Arzu Masih, dec tri iaragia cristanino, forcaptita cae devigita ezzinigi cun islamano, chef ministro Imran Khan annonsis che la registaro faros enqueton pri la fenomeno. Citiun decidon bonvenigis favore la pakistanai cristanai ecclesioi, chiui de multe da tempo insistas porque estu punata la praktica de truditai geedzezoi de neplenagiuloi per convertigio. Giacarto, cun la comenzo de Advento, la Cattolica Episcopara Conferenzo de Indonesio, cae la conferenzo de Unuigintai Protestantai Ecclesioi de Indonesio, prilaboris cae disvastigis comunan messagion por ciui baptitoi en la lando. La cristanoi estas vocatai resti firmai en la credo, mese de ciui bataloi cae malfacilagioi de la vivo, char Dio alportas lumon en la mallumon, cae donas esperon mese de mal espero. Tion scribis la cattolicae cae protestantae episcopoi de Indonesio en sia comuna cristnasca messaggio. Buenos Aires, la Argentina Parlamento comencis auscultadon de diversai landai realagioi comence de la debato pri la legge propono quiu celas legigi aborton. Hierau, raportas informagenteio SIR, oni auscultis la intervenon de la representantino de la Argentina Caritat Agado, Andrea Imbroglia. La aborto, si declaris, ne estas petata de la vundeblai comunum. Ni assertas tion sur base de la realagioi de la territorioi en ciui ni concrete ceestas. Tie la virinoi pensas, sentas, cae taxas la aborton, cae cion rilate al gi, granda cruelezzo. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Jesuo Christo, laudetur Jesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. El la Evangelio lau Sancta Marco, capitro 1, versoi 1 gis hoc. En tiu tempo aperis Johano la Baptisto en la deserto. Alla la amaso li predicadis. Venas post mi tiu, quiu estas pli potenza ol mi. Mi vin baptis nur per aquo, sed li vin baptos per la Sancta Spirito. Bonvenon, caregai gefratoi, al Esperanto el sendo de Radio Vaticana de dimancio la 6 de decembro 2012. Distanzigi el peccato, el mondumezzo, el ricciagioi, por convertigi cae trovi Dion. Gi estas la spirita itinero, cion Papo Francisco indicis antau la hodiaua tagmesa angeluso, en la 2 dimancio de Advento. Li haltis sur la figuro de Johano la Baptisto, pri ciu parolas la hodiaua Evangelio. Li estis modera viro, ciu resignas ie superfluajo, cae sercias la essenzajon. La medito de Francisco basigis unue sur la schlossila vorto convertigio, quiu caracterizas la tempon de Advento. La convertigio implicas doloron pro la faritai pecoi, la desiron liberigi el ili, la intenzon excludi ilin de nia vivo.
Por fari tion necessas ancau malaccepti cion rilatan al gi, la monduma penso maniero, la troa estimo de confortagioi, de plesuro, bon stato, ricciagioi. La papo daurigis substrecante alian elementon, la celon de la convertigio, la sercio de Dio cae de lia regno, por atingi cunulezon, amichezon cun li. Anca ucitiu irado, diris Francisco, ne estas facila, char multai ligiloi tenas nin proximai al peccado. Foie presca usainas che Dio silentas, che liai promesoi de consolo estas malproximai cae nerealai, ciam citiu penso malcuragigas, invitis la papo, oni ne restu tie quie estas flu sabloi, la flu sabloi de mes qualita vivo. Ciel oni sercias manieron escapi el la marcioi, la convertigio en nia vivo troveblas en la pregio al Dio. La convertigio estas grazo, substrecis Francisco, quiun oni devas forte peti. Ni convertigias tiom quiom ni malfermas nin al bellezzo, bonezzo, tenerezzo de Dio, quiu amas nin. Oni ec iru, cae oni constatos, che li alvenas. Pregiu, iru, cae viciam faros passion antauen. Fine Francisco pregis al Maria la Senna Macula, porque si helpu nin pli cae pli disigi el peco cae mondumezzo, por malfermi nin al Dio, al lia parolo, al lia amo, quiu regeneras cae savas. Post l'Angeluso, Papo Francisco parolis pri la signifo della cristanascai simboloi, alla la fideluloi cae estantai, la curagiuloi sub la pluvo, li definis ilin, li indicis la cristanascan cripon construatan en plazzo Sancta Petro, cae la starantan arbon. En la nunai tagoi, ancau en multai heimoi, li diris, oni realigas citiuin du crisnascain signoin, por gioio de la infanoi, cae ancau de plen cresculoi. Ili estas signoi de espero, precipe in citiu malfacila tempo. Ni clopodu ne halti ce la signo, sed celi gian signifon. Tio estas Jesuo, la amo de Dio, chiun li revelaciis al ni, la senfina bonezzo, chiun li briligis en la mondo. Ne existas pandemio, nec criso, chiui povas estingi citiun lumon. Ni lasu che gi eniru en nian coron, ni etendu la manon al tiui, chiui plei multe besonas, tiel Dio nascigios de nove, en ni, cae mese de ni. Cae nun aliai informoi, Papo Francisco aprobis la novan statuton della Vaticana Autoritato pri Finanza Informado, quiu de nun nomigios Autoritato pri Super Rigardo cae Finanza Informado. Cune cun la deorigina rolo por informado cae contrau batalo de mon riciclado cae terrorisma finanzado, ec de 2013 la autoritato plenumas reguligain cae controlain funccioin el preventa spezzo pri la instituzioi ciui provisas finanzain servoin. Pro tio taugis aldoni la terminon super rigardo, ciu compreneble rilatas nur alla finanza sector. Romo cae Jubo, la dialogo por repazigio in Sud Sudano, perata della comunumo de Sancta Egidio, dauros en la venontai semainoi. Dum la lasta itagoi, la du delegazioi atingis interconsenton pri la plimulto della proponoi. Inter la interconsentitai partoi estas tiui pri la federazia strukturo della registaro cae divido de povoi, nazia identezzo cae respecto de etnai, culturai cae lingvai differenzoi, respecto de la territorioi cae raitoi de indigenai comunumoi. Daco, la autoritatuloi de Bangladesho translocis pli ol 1640 rifugintoin Rohingya el la tendaro en Cox Bazar al insulo Basan Char, slima insulo en la Bengala Golfo.
Temas pri la unua fazo de la pridiscutata plano transloki 100.000 rifuginto in Rohingya. La organizajo por la homa iraitoi accusas pri truditai translokigoi. La registaro mal confirmis tion, kai parolis pri granda investo farita por plibonigi servoin kai lodge condicioin de la rifugintoi en la insulo. Seulo, sub la patronezzo de UNESCO, comencigis la solenado de la jubileo de la Sud-Corea Ecclesio en la ducenta da treveno de la nascigio de Andreo Chim De-gong, la unua Corea Cattolica Pastro, sen capigita in Seulo en 1846 dum la periodo de persecutado. La jubileo dauros gis la 27 de novembro 2021. Caracaso, la hodiaua estas tago de nazia electado en Venezuelo. Pli ol 12 milionoi da civitanoi devas electi la nova in membroin de la nazia assembleo au parlamento. En la gis nuna, la opposizio havas 2 trionoin da vocioi. Tamen, tiu parlamento nun tempe havas nur simbolan povon, char gin sen autoritatigis la starigo de alia assembleo, nomata Constitutia. La opposizio boicotas la hodiauain electoin, difinante ilin pura farso. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Andrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Estu laudata Iesuo Christo. Mercredon la 9 de decembro 2020. Bonvenon, caregai gefratoi, al Esperanto elsendo de Radio Vaticana. Dum la hodiaua generala audienzo, Papo Francisco daurigis la serion da paŝtistaj instruoj pri la preĝado, kaj li invitis peti helpon ankaŭ por la simplaj aferoj de la ĉiutaga vivo. Gloro kaj petego, diris la Papo, estas la 2 elementoj de la kristana preĝo, kiu plene esprimas nian homecon. Ekzemplo pri tio estas la patronia. Ni petegas al Dio la plej altajn donacojn, la sanctigo de lia nomo ĉe la homoj, la alveno de lia signorezzo, la plenumo de lia volo. Sed oni ancau petas la plei simplain cae ciutagain donazoin, kiel la ciutagan panon, kiu ancau signifas sanon, heimon, laboron, cae ancau la pardonon de niai pecoi, la helpon dum tentoi, cae la liberigon el malbono. Ni ciui spertas la tempon de melancolio, de solezzo, daurigis la Papo. La Biblio ne hontas montri la homan condicion marcitan de malsano, maliustezzo, perfido de amicoi au minazzo de malamicoi. Foie shainas che cio collapsas, che la gis nuna vivo estis vana, cai en tioi situazioi, ciam shainas che cio falas, existas nur uno elir voio, la crio, la pregio, signoro helpu min. Tio ci malfermas la voion. Ni ne estas la solai ciui pregias, rimarcis Francisco. Ciu fragmento de la creajaro havas en scribita la desiron de Dio, sed, li precisigis, ni estas la solai ciui pregias conscie, ciui scias che ni turnas nin alla patro cae dialogas cun li. Ni ne devas scandaligi se ni sentas la besonon pregi. Ni ne devas honti peti helpon, peti al Dio, pregi. Signoro mi besonas cition, signoro mi estas en citiu malfacilajo, helpu min. Cai ancau fari tion dum feliciai momentoi, ne nur dum tiui malbonai. Dancante Dion pro cio cio estas donita al ni, cai ne taxante cion ciel meme evidentan au shuldatan, cio estas grazo. Ni devas lerni cition, la Signoro ciam donas al ni, ciam, cai cio estas grazo.
Papo Francisco faris plian consideron: quancam eblas ne credi ie Dio, tamen malfacilas ne credi ie la pregio, char gi simple existas, gi estas interna vocio, quiu pli au mal pli frue audigas sin. Cai Dio respondos al nia crio, substrecis la papo, char ne existas ne auscultita pregio. La Biblio tion diras sen nombrain foioin. Dio auscultas la crion de tiui ciui alvocas al li. Anca unia in balbutita in demandoin, ciui restas en la profundo de niai coroi, ciuin ni ancau hontas vortumi, la patro auscultas, cae volas doni al ni la sanctan spiriton, ciu animas ciun pregion, cae transformas cion. Ciam temas pri pacienzo, pri attendo. Nun estas la tempo de advento, tempo de la attendo de Cristnasco, sed anca unia tuta vivo attendas, cae la pregio ciam attendas, char ni scias che la Signoro respondos. Dum la saluto i fine della generala audienzo, Papo Francisco menciis la hieraŭan publikigon de la apostola letero Patris Corde, cun la coro de patro, por memorigi la 150an datrevenon de la declaro de Sancta Josefo kiel patrono de la universala ecclesio. Dio, diris la papo, confidis al li la plei valorain tresoroin, Jesuon cae Marian, cae li respondis plene, cun fido, curagio, tenerezzo, cun la coro de patro. Ni prege al vocu lian protecton sur la ecclesio en nia tempo, cae ni lernu de li ciam fari, cun humilezzo, la volon de Dio. Alla surtera patro de Jesuo, la papo dedicis specialan iaron, ciu dauros gis la oca de decembro 2021. La decreto della apostola penitenziero donis specifa in indico in por ricevi la concerna in indulgenzo in. Pliai informo i pri Papo Francisco. Li iris hierau ie la sepa matene al plazzo de Hispanio en la centro de Romo por privata ago de omaggio alla dipatrino, c'è la statuo de la Sen Macula starigita sur colono. La necutima horo, ne post tag mesa, estis electita pro la sanitara criso, por eviti cian riscon de contagio pro svarmai arigioi. La papo confidis al nia signorino ciuin ciui en Romo cae en la mondo estas afflictatai de malsano cae sen curagigio. Antau ol reveni al Vaticano, Francisco atingis la basilicon de Sancta Maria la Granda, cie li pregis antau la icono de Maria Savo de la Roma Popolo, cae li celebris meson en la capelo de la Cristnasca Cripo. Ietag meso, ancora uhierau, antau la angeluso en plazzo Sancta Petro, la papo memorigis che la sanitara ilimigoi ne malebligas al ni, al porti al nia patrino, la floroin ciuin sci plei shatas, pregiado, pentofaro, coro malfermita alla grazzo. Ie la fino della speciala Mariala Iaro, ciun la argentinai episcopoi ocasigis, por soleni la quarcentan da trevenon, della alveno della bildo de Virgulino della Valo en provinzo Catamarco, Papo Francisco sendis videomessagion por esprimi sian proximezon alla fideluloi, cae invitis ilin sequi Marian, patrino cae samtempe disciplino della Signoro, che scia figuro, diris la papo, accompanu nin dumania ciutaga vivo. Quar taga voyagio al Iraco. Francisco, post dec quin monatoi dum ciui li cesigis pilgrimoin pro la pandemio, recomenzos voyagi, acceptante la inviton della Respublico de Iraco cae della loca cattolica ecclesio, li faros apostolan voyagion al Iraco della quina gis la oca de marto 2021, visitante Bagdadon, la Ebenajon de Ur, urboin Erbil, Mosul cae Karakosh en la Ebenajo de Ninivo.
Danca la mon donazzo de Papo Francisco al dioceso Pemba, chef urbo de provinzo Capo Delgado en norda Mozambico, estos starigitai du sanitarai centroi. En locoi for el la atacoi de la ribeluloi, siigis la loca episcopo Monsignoro Luis Fernando Lisboa, quiu ancau dankis la papon pro la donazzo, cae pro liai publicai alparoloi, quiui revecis la attenton della internazia comunumo pri la tragica situazio en Cabo Delgado. Morgau per videomessaggio Papo Francisco intervenos dum la consido en Vaticano dedicita alla humanezza criso en Sirio cae Iraco. La considon arrangias la administro faco por la servo alla tutezza homa evoluo. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Jaudon la decan de decembro 2012. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto elsendo de Radio Vaticana. Per videomessaggio Papo Francisco inauguris hodiau post tag mese la cunsidon occasantan el Vaticano per interreto pri la humanezza situazio en Sirio cae Iraco. La cefa celo de citiu cunveno estis conigi la agadon effectivigitan en Sirio cae Iraco, attesti la suferon de tiui logiantaroi, cae rapporti pri tio cion faras la Ecclesio, cae precipe la caritat agadoi por helpi la logiantaroin. Dum sia videomessaggio, la Papo redeclaris sian ciutagan presenton per prege al Dio della suferoi cae besonoi della Ecclesioi cae popoloi de tiui teroi. Post recono pri la laudinda laboro cium la diversai bonfarei instituzioi realigas, li diris, ciu clopodo, malgranda au granda, farita por faciligi la pazzo proceson, estas kiel al metode brico por la construo de justa socio, kiu malfermigiu al acceptemo, kai en kiu ciui povu trovi locon por logi en pazzo. Turnante sian rigardon alla personoi ciui devis forlasi sia in heimoin por fugi el la hororajoi della milito, la papo substrecis che necessas igi che la cristana ceesto in tiui teroi daure estu tio cio gi ciam estis, signo de pazzo, progresso, evoluo, repazigio inter la personoi cae popoloi. La penso della papo levigis ancau pri la rifugintoi chiui volas reveni al sia lando. Protio li alvocis alla internazia comunumo porche gi faru ciun clopodon por faciligi citiun revenon. Nia caritata agado, finis la papo, devas esti inspirita della evangelio. La helpoi devas esti tuscebla signo della caritato de loca ecclesio, quiu helpas alian suferantan ecclesion, pere della mirindai rimedoi, quiui estas la catolicai agenteioi por humanezza helpo cae evoluo. Inter la postai intervenoi dum la cunsido estis tiu de la generala secretario de la internazia caritat agado Aloysius John, quiu substrecis che la grandega problemo malebliganta la helpoin alla logiantoi estas la internaziai embargo cae sanctioi. Li petis en nome de ciui la tuian nuligon de tiui unupartiai sanctioi por povi mildigi la suferoin della homoi. Papo Francisco ebligis alle ciui fideluloi della mondo ricevi restante heime la indulgenzon occase della 125a da Treveno della cronado della Virgulino de Guadalupe. Consciente che la devotezzo alla Virgen Morena, Bruna Virgulino, vastas ancau extra la limoi de Mexico, cai pro la facto che la basilico alla sci dedicita restos fermita, la papo taxis opportune proponi citiun indulgenzon al ciui catolicai fideluloi della mondo, porche ili unuigiu alla solenado della mexiciai fideluloi l'aula condicioi fixitai por la indulgenzo. Venontan sabaton,
Nella liturgia memoro pri la Virgulino de Guadalupe, Francisco celebros meson en la Vaticana Basilico. En la hodiaŭa internacia tago de la homaj rajtoj, la papo publikigis twitteran mesaĝon por instigi al aktiva agado favore al ili. Ciui, li scribis, estas vocatai contribui cun curaggio cae decidemo por la respecto de la fundamentai homai raitoi de ciu homo, precipe de tiui nevideblai, de la multai malsatai cae soifai, nudai, malsanai, fremdai au malliberai. La Vaticana Gazetara Salono annonsis la papa in celebro in dum Cristnasco kaj la komenco de 2021. La pandemio decidas pri tempoj kaj manieroj. La partopreno en la ritoj estos limigita pro la sanitara krizo kaj la rendevuoj de la papo ne estas esceptaj. La meso en la nokto de la 24 de decembro okazos je la Roma horo 19:30. La eventoi de la posta itagoi estos pli ordinarai. Christnaske la beno urbi et orbi ocasos ie tag meso. Jaudon la 31 de decembro, Francisco celebros la unuain vesperain pregioin, cae la dancan te deumon ie la decsepa horo en la Vaticana Basilico. Vendredon la unuan de januaro, soleno de Maria Sanctega di Patrino, cae quindecquara monda tago de la pazzo, la papo celebros meson en la Basilico de Sancta Petro, ie la deca matene. Ancorau en la Basilico, cae ie la sama horo, li celebros la meson de Epifanio la 6 de januaro 2021. Vatican Urbo, la Papa Stat-Secretario Cardinalo Pietro Parolin per videomessaggio intervenis dum la interreta ronda tablo arrangita de la ambasadoreioi de Britio, Francio cae Italio ce la Sancta Seggio, cun la temo alfronti la climatan shangigion, el Pariso al Glasgow tra Milano. Temas pri la urboi quie occasis cae occasos diversai altnivelai considoi ec de tiu de la 12 de decembro de antau quin iaroi en Pariso, quiam effectivigis la internazia accordo, gis la venontiara pinta rencontro en Scotlando. Dum la interreta ronda tablo, Cardinalo Parolin instigis realigi progresson de la culturo de prisorgo. La conscio de la civila socio pri la climatai problemoi crescis dum la iaroi, li diris, sed ne tiom rapide crescis la politica volo realigi planoin por haltigi la fenomenon. La varmigio de la planedo, cae nun la pandemio, estas du globalai problemoi, ciuin neniu registaro de la mondo povas eviti au alfronti inerzie au, kiel diris Papo Francisco, pensante che oni povas savigi per si mem sola. Cardinalo Parolin finis annunzante che la Papo parolos dum la venonta sabata pinta rencontigio de unuiginta in nazioi dedicita alla quina da treveno de la accordoi de Pariso pri la climato. Londono cae Bruselo, Britio cae Europa Unio fixis lim daton. Ili intertractos gis venonta dimancio por eviti che la eliro de Britio el la Unio ocasu sen nova commerza accordo. Post tagoi de streciai intertractoi progresson oni faris nur pri la Irlanda landlimo, dum aliai temoi restas nesolvitai. La Londona registaro resignis je la plei discutatai partoi de du enlandai legioproponoi, kiui reendiscutigis la interconsentoin inter Britio cae Europa Unio pri la situazio en Nord Irlando. Sekve povus resti validai la europai legioi pri accisoi cae transporto de varoi cae servoi al Nord Irlando. Du aliai temoi pri ciui oni ancorau ne decidis estas la fiscaptado cae la difino de territoriai aquoi alireblai de la aliai Europ Uniai landoi.
Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Jesuo Christo, laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laudata Jesuo Christo. Il la Evangelio lau Sancta Johano, capitro unua, versoi 6 gis hoc, cae 19 gis 20 hoc. Johano respondis alla pastroi cae levidoi, mi baptas per aquo, mese de vi staras tiu, cium vi ne conas, ciu venas post mi, la rimenon de lia suo mine estas inda malligi. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto elsendo de Radio Vaticana de dimancio la 13 de decembro 2020. En la tria dimancio de Advento, quiu ciare estas la dectria de decembro, quindec unua datreveno de la pastra ordino de la Papo, Francisco antau la tagmesa angeluso parolis pri Johano la Baptisto, quiu travivis la attendon, cae la gioion vidi la Mesion, sen iam ain altiri attenton al simem, sed gin orientante al Cristo, vera lumo. Commentante la hodiauan evangelion, la Papo diris che Johano la Baptisto, se oni exceptas Marian cae Josephon, ciel unua, cae plei multe, travivis la attendon de la Mesio, cae la gioion vidi lin alveni. La Baptisto estas la unua attestanto de Jesuo per vorto cae vivo. Ciui evangelioi diras che li plenumis sian mission, indicante Jesuon kiel la Christon. Quancam fama en la tuta Iuduio cae exter gi, li, ecce nedum un momento, altiris la attenton al si, sed ciam li metis la Signoron iel centro, kiel faris la dipatrino. Gi estas la unua condicio de la cristana gioio, char Jesuo estas la lumo, quiu donas plenan signifon alla homa vivo. Sed estas ia sed, cae Francisco clarigis tion por attesti Jesuon, Johano spertis el radicain electoin cae resignoin, meti Christon iel centro, cae celi la autentican gioion, ne similas al promeno en parco. Li forlasis cion, ec de iunezzo, por meti iel centro Dion, por ausculti lian parolon per sia tuta coro, cae per sia tuta forto. Quancam iui traitoi della personezzo de Johano estas unicai, ne ripeteblai, ne proponeblai al ciui, lia atesto, substrecis Francisco, estas modelo por ciui ciui volas serci la signifon de sia vivo, cai trovi veran gioion. A parte, la Baptisto estas modelo por tiui en la Ecclesio vocatai proclami Christon alaliai. Ili povas fari tion nur distanzigiante el si mem cae el la mondumezzo, ne altirante la homoin al si mem, sed al Jesuo. Ien la gioio ciu devas esti la caracterizo de nia credo, ancau dum mallumai tagoi. Cae se la Baptisto montris la venanton, igiante hodiau modelo por tiui ciui proclamas Christon en la Ecclesio, estas figuro ciu trairas la epocoin, cae en ciu Dio farigis proxima, la Virgulino Maria. Trapregiante nun l'angeluson, concludis la Papo, ni vidas cion ci plene realigitan en la Virgulino Maria. Sci attendis silente la parolon della Dia Savo, sci auscultis, acceptis gin, concipis gin, en sci Dio proximigis, ien cial la Ecclesio nomas Marian la motivo de nia gioio. Post la Angeluso, Francisco speciale salutis la gruppon de la Romai infanoi, ciui cun siai familioi alvenis al Plazzo Sancta Petro por la tradizia beno della statuetoi de Jesuo infano, ciuin ilimetos en la Christnasca in Cripoin. Ciam vi pregias heime, diris al ili la Papo, antau la cripo cun via familio, lasu vin al loghi della tenerezzo della infano Jesuo, nascita malricia cae malforta, mese de ni,
por doni al ni sian amon. Pliai informoi pri Papo Francisco, ocase della hieraua soleno de Nia Signorino de Guadalupe, Francisco celebris meson en la Basilico de Sancta Petro, interplectante sian predicon cun tri vortoi de la taga liturgio, abundo, beno, cae dono. Dio, diris la Papo, ciam donas sin abunde, beni, Dio estas diri chio estas bona, estas la stilo de Dio. Inverse, mal beni, paroli mal bone, estas la stilo de la diablo. Citiui du realagioi, abundo cae beno, estas donazzo. Jesuo, donazzo de Dio al ni per Maria. Dum ni contemplas hodiau la bildon de Nia Signorino de Guadalupe, ni stelu de Dio iomete da lia stilo, finis la Papo, la stilo de malavarezzo, abundo, benado, neniam malbeni, transformante nian vivon en donazon por ciui. Ancora u hierau la Papo intervenis per filmita messaggio dum la internazia videoconferenzo arrangita de unuiginta in azioi en la cavina da Treveno della Accordo de Pariso pri climata i shangigioi. Francisco alvocis favore al disvolvigio de dauripovo basita sur la fratezzo. Ni devas acceli, li diris, culturon, cium metu la homan dignon, cae la comunan bonon, iel accentro, por ne steli de la novae generazioi la esperon ie pli bona mondo. En citiu critica historia momento, en ciu la homaro retrovas sian interdependon unu de la alia pro la pandemio, la arto havas kernan rolon. Tion diris Papo Francisco dum la tria hieraua rendevuo, tiu cun la artistoi ciui presentos la ciaran Christnascan concerton en Vaticano. La artistoi transdonas veron cae bellezzon per arta creemo, declaris la Papo. La bellezzo de la arto povas inspiri esperon, harmonion cae pazzon. Ni finas per internazia informo plia procrasto della tiel nomata Brit Eliro, la Eliro de Britio e la Europa Unio. Ancau la hodiaua lim dato por decidi accordon pasis sen successe. Malgrau la long daura i considoi cae la antaue fixita i dat limoi, tamen la Brita chef ministro Boris Johnson cae la presidentino della Europa Unia Commissiono Ursula von der Leyen interconsentis realigi plia penadon, tio estas daurigi la interparoloin cae constati, ciu en la baldauai tagoi, fine eblos atingi accordon. Caregai gefratoi, nia programo estas finita, Carlos Arandrea salutas vin, estu laudata Jesuo Christo, laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laudata Jesuo Christo. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto el sendo de Radio Vaticana de mercredo la 16 de decembro 2012. Forta estis la invito alla Ecclesio, precipe al tiui ciui havas respondezoin pregi por ciui, ancau por la peculoi, adresita de Papo Francisco hodiau matene dum la pastista instruo de la generala audienzo. La propeta pregio estis la temo de lia medito. Retirigi silente por pregi, li substrecis, ne signifas fugi el la realo, por ne esti genata, sed por ausculti pli bone la vocion de Dio. La pregio facte devas collecti la zorgoin cae esperoin de la homaro, contraue li attentigis, gi farigias ornamagio, teatra faro, char per la pregio, ciu cristano estas vocata farigi pano rompita cae disdividita. Oni devas conservi la pordon de sia coro malfermita, ancau por tiui ciui ne pregias, por la erarintoi. En la solezzo, la pregianto disigias de cio cae ciui, por retrovi cion cae ciuin en Dio. Poste la Papo substrecis la profundan cun ligon inter pregio cae amo. Facte, oni ne povas pregi, ciam oni estas indiferentai au malamas. Ciu ne amas sian fraton, tiu ne pregias seriose, diris Francisco. La pregio levigias nur en spirito de amo. Ciu ne amas, tiu nur shainigas pregiadon.
en la ecclesio humanezzo estas en ciu pregio, char la homoin, quiom da eraroi ili plenumu, oni neniam devas malaccepti au forigi. Tial necessas pregi ne vortumante condamnoin, sed pregi por ciui, cai la papo reliefigis la sintenon de pregianto. Senti sin peculo mese de peculoi, conscii ne esti pli bona ol iu ain, cai tial peti de la signoro compaton por ni. Do la pregianto surportas doloroin cae pecoin, cae pregias por ciui, quasau li estus anteno de Dio en citiu mondo. La catechismo diras, propeti estas la privilegio de coro en sintonio cun la misericordo de Dio. Cae tio ci estas belega afero, commentis Francisco. Ciam ni pregias, ni estas en sintonio cun la misericordo de Dio, ciu estas misericorda rilate al ni, sed ancau rilate al tiui ciui petis niain pregioin por si. Ien la autentica pregiado, cae gi, daurigis la papo, estas grava pregio por la mondo. Cilasta antauen iras dank al citiu ceno de pregiantoi ciui propetas. Ili estas oftege neconatai, sed Dio conas ilin. Multai neconatai cristanoi, ciui en tempo de persecutado ripetis la vortoin de nia signoro, Patro, pardonu ilin, char ilin escias cion ili faras. La bona paštisto facte restas fidela ancau fronte alla eraroi de sia propra popolo, cae persistas en sia servado ancau rilate al tiui ciui suferigas lin. La Ecclesio havas citiun mission practici la propetan pregion, char quelque foie oni devas defendi antau Dio la homoin confiditain, rigardante ilin per la oculoi cae coro de Dio, per lia nevenchebla compato cae tenerezzo. Cai Francisco concludis sian mediton per signifa comparo. Ni ciui estas folioi de la sama arbo, ciu de igio vocas nin al granda compato, ciun ni devas nutri, pregiante unui por la aliai. Ni pregiu unui por la aliai. Tio ci utilos al ni cai al ciui. Pliai informoi pri Papo Francisco, li sendis subtenan videomessagion por la lancio de proiecto cun la cunlaboro de Missio 4.sep, arigio de registaroi, universitatoi, civila socio, por la Dauripova Educo, cae la tutmonda pacto por educado. La educado ciam estas espero, ciu de la nun tempo rigardu alla estontezzo, diris la Papo. Morgau en la gazetara salono della Sancta Seggio per interreta cun ligo estos presentita la messaggio de Papo Francisco por la 54 monda tago de la pazzo, sole nota la 1 de januaro 2021. Gia temo estas la culturo de la prisorgo kiel itinero de pazzo. Cai nun aliai informoi. Gerusalemo, 2 semaino in post sia in officigio chiel latina patriarco de Gerusalemo, chef episcopo Pier Battista Pizzaballa estis infectita de viruso COVID-19. Li mem sigis tion hierau, raportas informagenteio Fides. Covid multe crescas en la patriarcheio, estas 6 casoi, declaris la patriarco. Ni ciui estas en quaranteno, sen simptomoi au cun mildai simptomoi. Ancau alia 2 deco da pastroi de la latina patriarcheio estas sen simptomai positivuloi. Li aldonis, commentante che la pandemio influas cefe la loggiantaron de Palestino, vere exter controlo. La nova pandemia ondo havos gravain post secvoin por la venontai cristnascai celebroi en Sancta Lando, confirmis patriarco Pizzaballa. La cristanoi de la Sancta Lando sin pretigas por travivi cristnascan tempon sen pilgrimoi, ciui ne mancis dum longa periodo, ec ne dum la 2 intifado, ni ne celebris pascon digne, cai lasamo ocasos cristnasce, agnoscis la patriarco cun bedauro.
Vieno, la presidente della Austria Episcopara Conferenza, Monsignor Franz Lackner, esprimis sian grandan consternon pro la verdicto per quiu, la decunuana de decembro, la Austria Constitutia Cortumo malcrinigis la helpatan memmortigon, dum restas valida la malpermeso de eutanasio. Monsignor Lackner avertis pri la gravae postsequoi de la verdicto. Espertoi en Svislando cae en aliai landoi cie la helpata memmortigo iam estas permesita, scioce montris che la nombro da memmortigoi crescas, precipe ce maliunuloi. Ciu esprimas la desiron morti en situazio de vivo criso, tiu ne besonas helpon por sin mortigi, sed humanezzan proximigion, mildigon de doloro, amon cae subtenon. Substrecis Monsignoro Lackner, quiu memorigis la sin devigon de multai ecclesiai institutioi por certigi dignan morton en hospizoi cae per palliativa au symptom curatia prisorgo. Washingtono, la Usona Departamento de Justizo confirmis ciuin executoin sur base de la mort condamnoi verdictitai de federaziai tribunaloi. Du iam estis faritai, cae tri ene devenonta januaro. Por la unua foio en 130 jaroi, la executoi en Usono ne estas interrompitai dum la presidenta transira periodo. Malgrau la premoi de la nuna centra registaro, la applico de mortopuno rimarchinde malcrescas ie nivelo de unuopai statoi. La jus electita presidanto Joe Biden sin devigis blochi ciuin executoin raitigitain laula federazione. Euro. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Bonvenon, caregai gefratoi, al Esperanto elsendo de Radio Vaticana de jaudo la decsepan de decembro 2012. La culturo de la prisorgo, kiel comuna solidarezza, cae partoprena sin devigo por protecti cae antauenigi la dignon cae la bonon de ciui, cae la mem dispono interesigi, attenti, compati, repazigi cae resanigi, reciproche respecti cae accepti. Ili consistigas la privilegian manieron por construi la pazon, por venci la culturon de indifferentezzo, malaccepto cae cun puscigio, ofte regantai hodiau. Papo Francisco scribas tion en sia messaggio, publicigita hodiau, por la 54a monda tago de la pazzo, sole nota la venontan 1an de januaro. En la hoc pagioi della documento, titolita La culturo della prisorgo, kiel itinero de pazzo, la papo adresas sin alla statestroi cae chef ministroi, alla estroi de internaziai organizajoi, al spiritai gvidantoi cae fideluloi de diversai religioi, cae alla bonavolai homoi. Li memorigas che en multai mondopartoi necessas pazigantoi pretai startigi resanigain procesoin, cae renovigitan rencontigion, per talento cae curagio. Doloron estigas la constato, rimarcas la papo, che cune cun multai attestoi de bonfaro cae solidarezzo, bedaurinde diversai formoi de nazismo, rasismo, xenofobio, cae ec militoi cae conflictoi crescas. Citiui cae aliai eventoi instruas al ni la gravezzon prisorgi, unui la aliain, cae la creajaron, por construi socion basitan sur interrilatoi de fratezzo. Tial ni electis, kiel temon de citiu messaggio, la culturo de la prisorgo kiel itinero de pazzo. Francisco instigas ciuin farigi profetoi cae attestantoi della culturo della prisorgo, por resanigi la multain sociain malegalezoin.
char, li scribas, la boato de la homaro, en quiu neniu savigas per si sola, povas navigazii lau secura cae comuna voio nur per la stirilo de la homa digno cae la compaso de fundamentai sociai principoi. Francisco rigardas la evento in de 2012, marchita in de la pandemio, quiu pli gravigis criso in tre cun ligita in intersi. Li renovigas la alvocon porque oni certigu universale la disponigon de la tecnologioi cae vaccinoi contrau COVID-19. A parte li aldonas la pandemio cae la climata i shangioi reliefigas la grandan disperdon de rimedoi por la armiloi, precipe atomai. Cies monon oni povus usi por pazza cae tutezza homa evoluo, por batali malricezon, por certigi sanitara in servoin. Cae li relancias sian proponon starigi mondan fonduson, per la mono nun usata por armiloi cae aliai militai el spesoi, por definitive forigi malsaton, cae contribui alla evoluo della pli malricia ilandoi. En quar capitroi della dua gis la quina della messaggio por la monda tago della pazzo, Francisco clarigas la biblia in evangelia in cae patristica in radico in della culturo della prisorgo. Sekve li memorigas la besonon eduki al tiu culturo, unue en la familioi, cae ancau en la lerneioi cae per amascomunichiloi. Religioi generale, cae religiestroi aparte, povas ludi ne anstatauigeblan rolon. Oni attingu la celon de educado pli malfermita cae inclusiva, capabla pazienze ausculti, construe dialoghi cae intercomprenigi. La cristanoi, estas la fina invito della papo, rigardu al Virgulino Maria, stelo della maro cae patrino de espero, cae ciui cune oni cun laboru, por progressi al nova horizonto de amo cae pazzo, fratezzo cae solidarezzo, de reciproca subteno cae accepto. Hodiau la bondesiroi por la Hocdec quara nascige da Treveno de Papo Francisco estis multegai. Pridemandita de Vatican News, la directoro de la Vaticana Gazetara Salono, Matteo Bruni, informis che la Papo festas cun danchemo cae simplezzo, kiel en la pasintai iaroi en pregiado cae cun la aliai personoi cun ciui li dividas sian logeion en Domo Sancta Marta. La malviciuloi tra la papa almos doneio, li aldonis, sendis al li sun floroin, iui nun ornamas la capelon cae la sanctan sacramenton en la domo. Bruni anca udiris che la papo sendos kvar spir apparatoin, hodiau al Venezuelo, precipe por infanoi cun pulmai malsanoi. Danca alla cun laboro della Jerusalemai Latina Patriarcheio, cae vicarieio de Sancta Jacobo, la informa portalo della Sancta Seggio, Vatican News, pliricigis ec de hodiau per la uso della hebrea lingvo. La acesto della hebrea en la informai servoi della Sancta Seggio ne estas novajo. Gi cestis en la portalo de Radio Vaticana ec de octobro 2010 gis decembro 2017. Tese Francio, la arrangioi por preventi la infectigio in ie coronaviruso influis ancau la tradizian ierfinan iunularan rencontigion della comunumo de Tese. Gi ocasos ciiare ne per fisica partopreno en urbo Torino, Italio, kiel planite, sed per interreta rencontigio. La evento ocasos de dimancio la 27 de decembro gis vendredo la 1 de januaro, cae gia cef temo estos esperi dum favora cae dum malfavora tempo. Bagdado, ec de la nuna iaro, cae por ciam, Cristnasco farigias officiala festotago en Iraco. Tion decidis la membroi della Iraca Parlamento, acceptante la jus datan proponon della Chaldea Patriarco Luis Rafael Sacco.
li prege petante sur ili diain benoin cae recompensoin publice dankis la iracain autoritatuloin pro la decido alprenita por l'abbono de la loggiantoi. La iraca registaro iam declaris Kristnaskon nazia festotago por unu fojo en 2000 ok, sen ripeto en la sekvaj jaroj, kaj nur en la provinco Kirkuk ĝi restis oficiale celebrata. Abuĝo denuncon de la situacio de malsekureco kiu minacas ĉiujn niĝeriajn civitanojn levis la ĉefepiskopo de Abuĝo, Monsignoro Ignatius Ayau Kaigama, post la forkapto de centoj da liceanoj en la niĝeria ŝtato Katsina fare de la ĝihadanoj de movado Boko Haram. La gravezzo della occasintagioi cae la aperanta sen punezzo farigis neacceptablai, diris la cef episcopo, petante alla politica mondo shangi strategion. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Randrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Estu laudata Iesuo Christo. Ele la Evangelio lau Sancta Luco, capitro unua, versoi 26-38. La angelo Gabrielo diris al Maria, via nascotagio estos nomata Sancta, la filo de Dio. Cai Maria diris, jen la sclavino de l'Eternulo, estu al mi lau via diro. Bonvenon, caregai gefratoi, al Esperanto el sendo de Radio Vaticana de dimancio la 12 de decembro 2012. Antau l'Angelus de la lasta dimancio de Advento, Papo Francisco invitis diri yes alla Signoro per concreta i pascioi ale al Christnasco. Kiel Maria en la momento de la Annunciazio, ni ne procrastu, ni diru curagian cae pretan yeson per donazzo al iu miserulo pri kiu neniu zorgas, cae ni pregiu sen lasi che nin captu la consumismo. Francisco tiel commentis la hodiauan evangelion lau Sancta Luco. Unue li clarigis che la annonzo de l'angelo al Maria ne estas nur gioiodona. Ciui ti amai virinoi revis farigi patrino de la Messio, sed la angelo annonzas grandan el provon. Facte, kiel fiancino de Iosefo, lau la legio de Moseo sci ne devis havi rilato in nec cun logi. Do ricevante filon, Maria estus malobeinta la legion, cai, char virino, sci riscus esti stonumita. Certe, daurigis la papo, la dia messaggio plenigis la coron de Maria per lumo cae forto, tamen sci alfrontis decidan electon, diri yes al Dio riscante cion, inclusive de sia vivo, au malaccepti la inviton, cae daurigi sian ordinaran vivon. Cae Maria cion faras? Sci respondas, estu al mi lau via diro. Tiu estu en la lingvo en quiu la Evangelio estas verkita, clarigis Francisco, estas verbo quiu indicas fortan desiron, firman volon, che io ocasu. Do Maria ne diras, se tio devas ocasi, gi ocasu, se oni ne povas fari ali maniere. Sci ne esprimas malfortan cae submetigeman accepton, sed fortan desiron. Sci pretas servi sian signoron en cio cae tui. Sci povus peti iom da tempo por pripensi, au pli da clarigoi, eble starigi condicioin. Male, sci ne perdas tempon, ne attendigas Dion, ne procrastas. Ciom foie nia vivo, ancau tiu spirita, constatis la papo, consistas el procrastoi. Oni scias che utilas pregi, sed hodiau oni ne havas tempon. Oni scias che helpi iun gravas, sed hodiau oni ne povas. Oni faros tion morgau, tio estas neniam. Hodiau soile de Christnasco, Maria invitas nin ne procrasti, diri yes. Ciu yes costas, reconis Francisco, sed ciam malpli ol tiom ciom costis al sci tiu curagia cae preta yes, ciu alportis al ni la savon.
Cai ni, chiom da jesoi, ni povas diri, en citiu malfacila tempo, an stata uplendi pritio, chion la pandemio malhelpas fari, ni faru ion por tiui chiui havas malpli ol ni, ne plian donazon al ni cae al niai amicoi, sed alla besonantoi pri chiui neniu zorgas. Cai la papo aldonis plian consilon, porque Jesuo nascigiu en ni, ni pregiu, cae ne lasu che nin captu la consumismo, ciu monopoligis la Christnascon. Nur tiel nia coro estos simila al tiu de Maria, libera de malbono, acceptema, preta gastigi Dion. La fraso de Maria, estu al mi lau via volo, estas concreta invito, finis la papo, al pasci al Christnasco, char se gi ne tuscias la vivon, gi passas vane. Post l'angelus, Francisco levis al vocon por la maristoi. La pandemio, li memorigis, estigis apartan malagrablajon por la maristoi. Multai el ili, prescau 400.000 tra la tuta mondo, restas blocitai sur scipoi, post la fino della labor contractoi, ca ili ne povas reveni heimen. Mi petas alla Virgulino Maria, stelo della maro, consoli tiuin homoin cae ciuin ciui vivas en malfacilai situazioi. Mi instigas la registaroin fari cion eblan, porque ili povu reveni al siai caruloi. Poste la papo invitis la fideluloin iri cun solidarezzo, antau la vivanta cripo, ciu estas la besonanta frato, cae visiti la exposizion cent cripoi sub la colonaro de Plazzo Sancta Petro. Cai ni rigardu circa uni, ni rigardu cefe tiuin en malaricezzo, la frato ciu suferas, cie ain li estas, appartenas al ni. Ien la vivanta cripo, ni vere rencontos la ilacetanton en la homoi ciui besonas. Pliai informoi, en la lastai tagoi la Hispana Ciambro della Deputitoi aprobis la legio proponon pri legigo de eutanasio. La proponon nun pristudas la Senato. Se gi estos definitive aprobita, gi ec validos iam venontiare, cai Hispanio estos la sesa lando en la mondo, ciu legigas eutanasion, post Nederlando, Belgio, Luxemburgio, Canado, cai Nov Zelando. Tial, por la momento, restas neauscultita la vocio della Cattolica Ecclesio, ciu plurfoie ripetis la gravezzon protecti la vivon, cai gian sanctezzon. Bangio, alta strecitezzo en Centra Africa Respublico, unu semainon antau la nazia voce dono. Armitai gruppoi minazzas gian occasigon. Unuigintai nazioi al sendis sia in bluca sculoin. Malgrau la paz accordo, subscribita, februare de 2019, strecioi cae per fortai bataloi dauras en Centra Africo, cun fugio de civiluloi cae gravai humanezzai problemoi. Islamabado concretigas in Pakistano la promessoi della registaro post la pubblica i protestoi. Asif Tahir Ashrafi, speciala consilanto de chef ministro Imran Khan pri religiae afferoi, sigis per twittera messaggio pasint mercrede che la problemoin della ne islamanoi baldau pritractos consilioi por la religia harmonio. En la lastai semainoi aperis aliai signoi de malfermitezzo fare della registaro de Pakistano, ancau concerne la applicon della legge pri blasfemezzo, chiun oni usas por persecuti ne islam. Ma in malplimultoin. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Mercredon la 23 de decembro 2020, bonvenon caregai gefratoi all'esperanto el sendo de Radio Vaticana. Soile de Christnasco, Papo Francisco dedicis la pastistan instruon dum la hodiaua generala audienzo al quelcae meditoi por celebri cun pli granda ec conscio la feston della encarniginta amo. La Papo memorigis antaucio che dum la liturgio della nocto re echos la annonzo della angelo alla pastistoi.
Ancau ni, kiel la paŝtistoj, li diris, ec iras spirite al Betlehemo. Cristnasco farigis universala festo, cae ancau la necredantoi perceptas gian allogon. La cristano tamen scias che Cristnasco estas decida evento, eterna fairo cium Dio ec bruligis en la mondo, cae oni ne devas confusi gin cun efemerai aferoi. Gravas che gi ne farigiu pure sentimentala au consumisma festo. Protio Francisco petis blochi ian mondumezzan penso manieron, ne capablan ec compreni la brulantan kernon de nia credo, resumitan en la unuai vortoi de la Evangelio lau Sancta Johano. La vorto farigis carno cae logis inter ni. Jen la vero de Cristnasco, ne existas alia. Cristnasco, daurigis la papo, invitas nin mediti pri la tragedioi de la historio cae pri la bonezzo de Dio, ciu, en Jesuo, venis al ni renconten, por comunici la veron, ciu savas, cae ciu igas che ni partoprenu en liai amichezzo cae vivo. Gi estas donazzo de grazzo, ciun ni ricevas Cristnasce, festo de simplezzo, cae festo de la homaro, ciu povas forigi pessimismon el niai coroi cae mensoi, hodiau pli grandai pro la pandemio. Per la incarnigio, la filo de Dio unuigis al ciu homo. Dio, en Jesuo, estas unu el ni, realagio ciu donas al ni multe da gioio cae da curagio. Cristnasco estas la festo de la amo encarniginta por ni en Jesuo Cristo. Li estas la lumo por la homoi, ciu brilas en la mallumo, ciu donas signifon alla homa existo cae alla tuta historio. Por prepari sin al Cristnasco pli conscie, Francisco indicis manieron fareblan de ciui, mediti iom silente antau la cripo, ciu estas catechisado pri tiu tago de antau pli ol 2000 iaroi. Ie la scolo de la cripo, ni povas refarigi iomete infanoi, contemplante la bildigon de la naschigio, cae lasi che reaperu miro en ni pro la mirinda maniero, lau ciu Dio volis veni en la mondon. Citio renaschigos en ni la tenerezzon, cae giuste pri la tenerezzo la papo mensiis sian lastatempan interparolon cun quelcai scienzistoi pri artefarita intelligentezzo cae robotoi. Ciam li demandis al ili, cion robotoi neniam povos fari, ili consentis pri la sama respondo, la tenerezzon, la homan tenerezzon, ciu estas proxima al tiu de Dio. Cae hodiau finis Francisco, ni multe besonas tenerezzon, multain homain caresoin, fronte al multai miseroi. Se la pandemio devigis nin resti pli mal proximai, Jesuo en la cripo montras al ni la voion de tenerezzo, por resti proximai, por esti humanai, ni lau iru citiun voion, felician Cristnascon. Plia informo pri Papo Francisco. Hieron matene li rencontis la cardinalaron cae la personaron de la Roma Curio por la tradizia interesciangio de Cristnascai bondesiroi. Dum sia parolado li meditis pri la criso estigita de la pandemio, cae li invitis plie ne confusi la crison cun conflicto, char criso povas solvigi, dum la conflicto estigas ciam nova in contrastoin. Dum la nuna Cristnasco, marchita de la pandemio, diris Francisco, ni conservu pazon cae tranquilon, travivante gin ciel tempon de grazo, cae ni lasu che la spirito conducu nin. Citiu plago estis cae estas granda il provo, cae samtempe granda ocaso por convertigi cae retrovi autentichezzon. La Vaticana Gazetara Salono informis pri la arrangio della papai ceremonioi dum Cristnasco cae iar comenzo. La pandemio influis sur la horaroi della celebroi, cae nun gi devigas sciangi ancau la locoin.
Latagon de Christ nasco, Francisco faros sian messagion, cae donos la benon urbi et orbi, il la aulo de la benoi en la Vaticana Apostola Palazzo. Gis la 6 de januaro, la festo tagai angelusoi ocasos il la biblioteco. Cae nun aliai informoi, la pandemio ne malebligis la tradizian visiton de la Papa Stat Secretario Cardinalo Pietro Parolin alla pediatria hospitalo Infano Jesuo en Romo, por alporti la bondesiroin cae benon de Francisco. Hiero post tag mese li rencontis nella hospitalo gruppon de curazzistoi, cae poste per virtuala cun ligo la tutan personaron. Gerusalemo, extraordinarai archeologiai trovitagioi estis presentitai antau hierau en Gerusalemo. Ili datigas de la epoco de Jesuo cae tiu de la cruz militoi, cae oni trovis ilin proxime al Getsamano, la loco de la agonio de Jesuo. Gis nun ce Getsamano oni neniam trovis ion de la epoco de Jesuo. Minsko, la ĉefepiskopo de Minsko, Tadeusz Kondrusiewicz, presidanto de la conferenzo de la Katolikaj Episkopoj de Belorusio, povas reveni al sia lando. Ekde la 31 de aŭgusto la registaro ne permesis lian reempatrujigon post vojaĝo al Pollando. Li do povos celebri Kristnaskon kun la fideluloj. Katmanduo, la malelekto de la nazia parlamento estigis kritikojn kaj protestojn en Nepalo. La decido estas taksata de kelkaj kontraŭ konstitucia, kaj kontraŭ ĝi voĉdonis opoziciaj grupoj kaj ankaŭ membroj de la reganta partio. Publikaj protestoj okazis en la ĉefurbo kaj en aliaj urboj de la lando. La polico intervenis, arestante dekon da homoj. Streĉoj ene de la reganta komunista partio estigis la nunan politikan krizon. Novjorko per specifa rezolucio Unuigintaj Nacioj starigis la Internacian Tagon de la Homa Fratezo. Gi estos solenata ĉiujare la 4 de februaro, dato de la historia subscribo en Abu Dhabio fare de Papo Francisco kaj la granda imamo de Al-Azhar Ahmad Al-Tayyib della documento pri la homa fratezzo por la monda pazzo cae cun vivado. La risoluzio agnoscas la valora in contribuoin della homoi de ciui religioi favore alla homaro, cae substrecas la rolon de educado por la promozio de toleremo cae por la forigo della discriminazioi basitai sur religio au credo. Gi laudas crome ciuin internaziain, regionain, landain cae locain iniziativi iniziato in kai clopodoin de religi estroi por la progresso de interreligia kai intercultura dialogo. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Jesuo Christo, laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laudata Jesuo Christo. Ille la Evangelio lau Sancta Luco, capitro 2, versoi 1 gis decacvar. En tiui tagoi Iosefo supreniris el Galileo, el urbo Nazareto, en Iuduion, alla urbo de Davido, quiu estas nomata Betlehem, por esti registrita, cun sia fiancino Maria, quiu estis graveda. Cae en tiu sama regiono estis paŝtistoj, kiuj camplogis, cae nocte gardis sian gregon. Cae angelo de la Eternulo alstaris apud ili, cae la gloro de la Eternulo brilis circau ili, cae ili timis per granda timo, cae l'angelo diris al ili, ne timo, char jen mi venigas al vi bonan sciigon de granda gioio, quiu estos alla tuta popolo, char hodiau estas nascita por vi en la urbo de Davido savanto, iu estas Christo la Signoro. Dibenitan Christnascon, caregai gefratoi, cae bonvenon alla Esperanto elsendo de Radio Vaticana della antautago del Christnasco della Iaro 2012, la 24 de decembro.
Kristnasko estas la festo de la amo de Dio al ni. Lia amo inspiras, direktas kaj korektas la ŝanĝon kaj venkas la homan timon forlasi tion, kio estas komforta, por lanĉi nin en la misteron. La grazo aperinta en la mondo estas Jesuo, naskita de la Virgulino Maria, vera homo kaj vera Dio. Li venis en nian historion, li kundividis nian iradon, li venis por liberigi nin de la mallumo kaj doni lumon al ni. La grazo, la compato kaj la tenerezzo de la patro aperis en li. Jesuo estas amo fariginta carno. Jen tre resume la enhavo de la prediko kiun Papo Francisco faris dum la meso de la Sankta Nokto, celebro fininta antaŭ kelkaj minutoj, kaj kiu okazis ĉe la altaro de la katedro en la Baziliko de Sankta Petro, kun la ĉeesto de nur 100 da fideluloj pro la pandemio. La kontraŭkontagiaj normoj influis ankaŭ la riton. Gi comencigis 4 horoin antau la noctomeso, cae, interalie, ie la momento de la consecro, 2 assistantai cardinaloi restis ie la flancoi de la altaro, cae ne ie la flancoi de la papo. Ancau la morgauai cristanasca messaggio cae beno urbi et orbi al Romo cae al mondo ocasos en sen precedenza cun texto. Francisco donos ilin e la la aulo de la benoi, quiu estas en la apostola palazzo. Pliai informoi pri Papo Francisco, li cun la anglicana primaso Justin Welby, cae la moderiganto de la Generala Assembleo de la Ecclesio de Scotlando, Martin Fire, sendis comunan messagion alla gvidantoi de Sud Sudano, ocase de Cristnasco. Ni gioiis, ili scribis, vidi la malgranda in progresso in ciuin vi faris, sed ni scias che ili ne sufficias, porque via popolo plene sentu la efficoin de pazzo. Ni daure conscias en pregiado pri la sindevigoi de aprilo 2019 conduci vian landon al harmonia effectivigo de la pazzo accordo, che ni memoras nian sindevigon visiti Sud Sudanon, ciam revenos normalezzo, cae ciam ni alvenos ni desiros esti attestantoi de shangiginta nazio, regata de gvidantoi, ciui, ciel la papo diris pasinte iare, tenus in permane, unuigitai ciel simplai civitanoi, por farigi patroi cae patrinoi de la nazio. Dum citiu Cristnasco, finis Francisco, Welby cae Fair, ni pregiu porque vi povus perti pli grandan confidon inter vi, cae pli grandan malavarezzon servante vian popolon, porque vi spertu la pazzon. Alia messaggio de Papo Francisco estas tiu quion li sendis alla patriarco de Antiochio de la Maronitoi, cardinalo Becara Rai, por esprimi consolon, proximigion, cae curagigon al ciui libananoi, sen distingo de comunumoi cae religia aparteno. La penso de la Papo iris unue alla multae iunuloi, ciui malpli cae malpli antauvidas pli bonan estontezon. Citante profeton Jesaja, la papo diris che li esperas, en la certezzo che la providenzo neniam forlasos Libanon, cae che la providenzo capablos shangi al bono anca ula funebradon. Francisco poste cerpis inspiron el la cedro, la emblemo de Libano, cae, laula biblio simbolo pro sia maiesto de firmezzo, stabilezzo cae protecto, por instigi la Libanano in cerpi el la profundo de siai radicoi, por de nove esti popolo solidarezza, por malcovri sian propran identezon, nome, esti liberanto alla tuta mondo della respecto, cum vivado cae plurezzo. Al politicae gvidantoi cae religiestroi de Libano, la papo adressis la alvocon, porche ili strebu favore alla publica intereso. Lastai informoi cun la eniro ci vespere en la pregeion de Sancta Catarina en Betlehemo della nova latina patriarco de Gerusalemo, Monsignoro Pierluigi Pizzaballa, por la noctomesa meso, la celebroi de Cristnasco comencigis en Sancta Lando.
Festo malsama hodiaŭ pro la rimedoj kontraŭ infektiĝoj je koronaviruso, sed ne malpli sincera kaj partoprenata, kiel klarigis dum intervjuo ĉe Vatican News patro Francesco Patton, gardanto de la Sankta Lando. Ciiare, li diris, estos Cristnasco cun, ni povus diri, malpli granda esprimo, ol tiu de la pasintai iaroi, char antaue Betlehemo estis plena ie pilgrimantoi iam comence de advento, cae ciiare gi estas tute malplena. Dank'al Dio, aldonis patro Patton, existas loca cristana comunumo, quiu tre multe sentas Cristnascon, cae festos gin cun gioio. Quancam oni calculas che prescau 40% della loggiantaro estis infectita dum la lastai 10 monatoi. La apartajo de citiu Cristnasco estas che ni trovigias in situazio de grava necertezo, che ni estas recte concernatai della pandemio, eble ni pli bone comprenas. Kion signifas attendi la savanton, la malfortezzo kiun ni travivas hodiaŭ memorigas al ni che ni daŭre bezonas savon. Jesuo Kristo venis por alporti citiun savon. Antaŭ 25 jaroj en la tago de Kristnasko naskiĝis portalo Vatican.va, dezirata de Sankta Johano Paŭlo la dua. La retejo por la unua fojo permesis la tujan kaj tutmondan kundividon de la tekstoj de la papa paŝtista instruo. 25 jarojn poste ĝi estas nemalhavebla informofonto pli ol retejo. Ĝi estas la loko de kundividita plurlingva memoro alirebla de ĉiuj, konektita kun la nova komunika sistemo de la Sankta Seĝo, kiu venontjare solenos aliajn datrevenojn: la naŭdekan de Radio Vatikana, la 160an de ĵurnalo Osservatore Romano kaj la 9an de la administro fako por la komunikado. Caregai gefratoi, de nove dibenitan Christnascon, multe da diai grazoi al vi cae al viai caruloi. Carlos Arandrea salutas vin, estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. El la Evangelio lau Sancta Luco, capitro 2, versoi 22 gis 40. Ciam finigis la tagoi de ilia purigado laula legio de Moseo, Maria cae Iosefo alportis la infanon al Jerusalemo por presenti lin alla Eternulo. Ciam ili iam faris cion, ili revenis en Galileon, al sia urbo Nazareto, cae la infano crescadis cae fortigis plenigiante de saggezzo, cae la grazio de Dio estis sur ili. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto elsendo de Radio Vaticana de dimancio la 27 de decembro 2012 en la festo de la Sancta Familio de Nazareto. Antaŭ la hodiaŭ angeluso, Papo Francisco annoncis la iaron dedicitan alla familio Amoris Laetitia. Gi comenzigios la venontan 19 de marto, 9 jaroin post la publicigo de la apostola instigo Amoris Laetitia. Cae finigios la 26 de junio 2022, ocase della 10a monda rencontigio della familioi. Che la familioi della mondo estu pli cae pli allogatai della evangelia idealo della Sancta Familio, cae helpe della Virgulino Maria, ili farigiu la fermentilo de nova homaro cae de concreta cae universala solidarietà. Ien la desiro chiun la papo esprimis concerne la iaron. La medito de Francisco antaula angeluso e la biblioteco della apostola palazzo estis tute dedicita alla hodiaŭa festo della Sancta Familio, chiu prisorgis la nov nascitan Jesuon, admirante lin dum li crescis en la gioio della infanagio. Estas bele, commentis la papo, pensi che la filo de Dio desiris besoni, chiel ciui infanoi, la varmon de familio.
Kiel diras la hodiaŭa evangelio, en la domo de Nazareto Jesuo kreskis en saĝeco kaj kun la graco de Dio. Per la zorgemo de la patrino kaj la prizorgo de Jozefo, li povis vidi la tenerezzon de Dio. Tie kreskis la printempo de la homa vivo de la filo de Dio, kaj en la gioio disvolvigis lia infanaggio. Ancora utie en Nazareto, daurigis Francisco, cio estas. Ecde la educa valoro de la familia kerno. En la familio oni povas sperti sinceran cunulezzon, ciam gi estas pregiodomo, ciam la amemoi estas firmai, profundai cae purai, ciam la pardono superas malconcordon, ciam la ciutaga malmolezzo de la vivo nildigas per reciproca tenerezzo cae tranquilla aligio alla volo de Dio. Tiel la familio malfermigas alla gioio chiun Dio donas al ciui. En tiu gioio, cai per la capablo doni sin, la familio ancau trovas la spiritan energion por malfermigi alla liai, iela servo al gefratoi, al cun laboro por la construo de pli cae pli nova cae pli bona mondo. Do farigi liberantoi de positivai instigoi cae evangelizadi per la vivo exemplo. La papo per improvisita i vortoi memorigis che en ciu familio estas ancau problemoi cae oni querelas. La grava afero, li substrecis, estas ripazigi antau la fino de la tago, char la malvarma milito de la posta tago estas tre dangera. Oni gardu tri schlossilain vortoin, bonvolu, dankon, cae, la plei malfazila por diri, pardonu, se en familio, en la familia medio estas citiui tri vortoi, la familio bone antauen iras. Cun plia referenzo alla evangelizanta povo della familio, antaucio della sancta familio, Francisco citis la apostolan instigon Amoris Letizia, quiu reliefigas giuste la idealon de geedza cae familia amo. La decnaua de marto estos la quina da treveno post la promulgo della instigo, cae en tiu dato comencigios, annonsis Francisco, speciala iaro. Gi estos iaro de medito cae pli profundigo de Amoris Letizia, dedicita alla amo en la familio, fructo della du sinodoi pri la familio, occasintai en 2014 cae 2015. Tiuin meditoin oni disponigos al ecclesiai comunumoi cae familioi por accompani ilin. Iam nun, diris la papo, mi invitas ciuin aligi alla iniziatoi, ciui estos arrangitai dum la iaro, cun ordigitai della administro faco por laicoi familio cae vivo. Mi confidas citiun iradon cun la familioi della tuta mondo alla sancta Nazareta familio, precipe alla sancta Iosefo, ezzo cae zorgema patro. Post l'Angelus, la papo confidis al Dio precipe la familioin, ciui perdis parenzon pro Covid-19, cae estas en malfacilai situazioi. Liai pensoi levigis ancau por la curazistoi cae sanitaruloi agantai por la ciutaga batalo contra la pandemio. La signoro, nascita en Betlehemo, li diris, donu al ciui la tranquilon cae la forton por iri unuigitai l'aula voglio de bono. Plia informo pri Papo Francisco, li sendis messagion alla gecnaboi della comunumo de Tese, ciui de hodiau gis la 1 de januaro virtuale arigias por sia 43 iarfina Europa rencontigio. Forta estis la instigo de la papo al ili. Ne estu inter tiui ciui semas malesperon, estigante constantan malconfidon, cio neniigus la forton de la espero, proponita al ni de la spirito de la resurrectinta Cristo. Lasu che tiu espero logiu en vi, char gi donos la curagion secvi Christon, labori cune por cae cun la pli malfavoratai, precipe tiui ciui batalas por alfronti la malfacilagioin della nun tempo.
Mi finas per du informoi pri lingvoi. Katmanduo, la lingva commissiono de Nepalo, laboras por registri la prescau formortintain lingvoin. Dum la lasta iaro, gi identigis hoc pliain lingvoin parolatain en la lando. Lau la loggiantara censo, occasinta in 2011, en Nepalo estis netute 123 lingvoi. Wellingtono, la nombro da adolescantoi qui studas la Maorian lingvon en la meslerneioi de Nov-Zelando superis 30.000 por la unua foio. La datumo alprenas plian signifon se consideri che antau quelcai iaroi average uno el quar studentoi electis la studon de aliai lingvoi. Hodiau tiu procento estas uno el ses. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Randrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Estu laudata Iesuo Christo. Mercredon la tridecan de decembro 2012. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto elsendo de Radio Vaticana. La danca pregio estis la temo de la paŝtista instruo de Papo Francisco dum la cimatena generala audienzo. Ni ciui naskiĝas, li diris, ĉar iu deziris la vivon por ni, kaj ĉi tio estas nur la unua el la longa serio da ŝuldoj, kiujn ni surprenas vivante, ŝuldoj de dankemo. Ni ne forgesu danki, invitis Francisco, char se ni estas dankemai, ancau la mondo farigias pli bona, ancau iomete, sed la dankemo sufficias por transdoni iom da espero. Cio estas unuigita kaj kunligita, kaj ciu el ni povas ludi sian rolon tie kie li estas. La diablo male post trompo contra uni ciam post lasas nin malgioiai cae solai. Se ni estas in Cristo, neniu peco, nec iu ain minazzo, povos malebligi al ni daurigi la iradon, cun gioio, cune cun multai voyage cunuloi. La papo daurigis citante la evangelian texton lau Sancta Luco pri la dec resanigitai lepruloi, el ciui nur unu, Samariano, revenis por danki Jesuon post la ricevita grazo. Ci tiu racconto, clarigis Francisco, dividas, por tiel diri, la mondon en du gruppoi, tiu de la dancantoi, cae tiu de la ne dancantoi, tiu de la homoi ciui taxas cion ricevitan nepre shuldata, cae la gruppo de tiui ciui acceptas cion kiel donazon, kiel grazon. La danca pregio ciam comencigas de ci lasta sinteno. Reconi che antau ni staras la grazo. Ni estis pripensitai antau ol ni lernis pensi. Ni estas amatai antau ol ni lernis ami. Ni estis desiratai antau ol desiro aperu en niai coroi. Se ni rigardas la vivon citiel, tiam la dankon farigias la gvidanta motivo de niai tagoi. Por ni cristanoi, substrekis Francisco, la danko enestas en la nomo de la plej esenca sacramento kiu ekzistas, la Eucaristio. Gia greka vorto fakte signifas ĝuste danko. La cristanoi, kiel ciui credantoi, benas Dion pro la donazzo de la vivo. Ni ciui naskiĝas, li diris, ĉar iu deziris la vivon por ni, kaj ĉi tio estas nur la unua el longa serio da ŝuldoj, kiujn ni surprenas vivante, ŝuldoj de dankemo. Dum nia vivo, pli ol unu persono rigardis nin per purai oculoi, sen page. Ofte ili estas edukistoi, catechisistoi, homoi ciui plenumis sian rolon pli multe ol sia devo, ca ili estigis dankon en ni.
Ancora upri la dec resanigita i lepruloi, la papo substrecis, che la resanigita samariano anca certis esti amata. Compreneble ciui resanigitoi gioiis, sed inter ili estis tiu quiu aldonis gioion al gioio. Aldone alla resanigo, li gioias pro la rencontro cun Jesuo. Li havas la certezon esti amata. Ien la cerno, ciam vi dankas, vi esprimas la certezon esti amata. Malcovri che la amo estas la forto reganta la mondon. Havante citiun certezon en la coro, cio havas alian guston, alian coloron. Ni ne plu estas voyaggiantoi, ciui vagas tien cae tien. Ni havas heimon, ni logias en Cristo, cai, el citiu heimo, finis Francisco, ni contemplas la reston de la mondo, cai gi aspectas por ni ege pli bela. Ni estas filoi, fratoi de amo, ni estas viroi cae virinoi de grazzo. Post la pascista instruo, Papo Francisco parolis pri la tertremo, quiu hierau trafis Croation, li lancis al vocon, porche la autoritatuloi de la lando, helpatai de la internazia comunumo, povu baldau mildigi la suferoin de la cara croata lo giantaro. Salutante la germanlingua in pilgrimuloin, la papo diris, fine de citiu malfazila iaro, ni versaine havas latenton vidi cefe tion, kion ne eblis fari, cai tion, kio mancis al ni. Sed ni ne forgesu la multain sen nombrain motivoin, por danki Dion cai niain proximuloin. Cai nun aliai informoi. Informagenteio Fides publicigis sian iaran rapporton pri la pascistai agantoi murditai dum la finigianta iaro. En la malfelicia listo estas 12 misiistoi murditai. El ili 6 estas laicoi, 8 pastroi, 3 monachinoi, 2 seminarianoi cae 1 religiulo. Lau geografiai areoi, 8 murdoi ocasis en Americo, 7 en Africo, 3 en Asio, cae 2 en Europo, ambau en Italio. Crome agenteio Fides rimarcas che dum la nuna pandemio oni devas memori anca ula centoin da pastroi cae religiulinoi, hospitalai capelanoi cae flegistoi ciui forpasis dum sia clopodo por helpi la infectitoin en curazeioi. Pastroi cae religiuloi estas la dua categorio post curazistoi ciu en Europo perdis sian vivon pro la viruso, 400 forpasintoi. Al tiu de la victimo ioni devas aldoni alian, multe pli longan liston, kiu inclusivas pastistain agantoin au simplain catolicoin victimoin de diversai formoi de perfor, cae la liston de la catolicai structuroi attacitai, damagitai au pristelitai. Cairo, dum la lastai tagoi, la Egipta registaro agnoscis la plenan legian conformezon de 62 pliai pregeioi cae cunligitai construagioi. Ilia nombro secve pli altigis al 1800 depost la comenzo de la legigo de cristanai culteioi construitai en la pasintezzo sen la necessai permesiloi. Nova legio de 2016 consistigi santauen passion por la egiptai cristanai comunumoi, compare cun la antauai normoi de 1934, la stricta applico de tiui reguloi, malebligis la construon de pregeioi en urboi cae villagioi loggiatai de cristanoi, precipe en camparai regionoi de supra Egiptio. Buenos Aires, per 38 vocioi por cae 29 contrau, la Senato de Argentino aprobis la legion pri libervola cesigo de gravedigio. Aborto tiel farigias lauleggia en la lando. Restis neauscultita la vocio de la episcopoi, ciui plurfoie redeclaris la gravezzon protecti la vivon ec de concipigio, cae la vocio de miloi da diverse confessiai cristanoi, ciui manifestaciis cae arrangis pregio momentoin en diversai provinzoi della lando. Post la approbo della legio, la argentinai episcopoi en declaro substrecis quiom disiga estas la legio
por la lando, cae bedauris che la politico malproximigis el la sentoi de la homoi. La episcopoi redeclaris sian sindevigon favoran alla vivo, cae al urgiai intervenoi contra malricezzo, forlaso de lerneioi, cae postsecvoi de la pandemio, ciui pligravigis la malsaton, cae sen laborezon en Argentino. Caregai gefratoi, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Estu laudata Iesuo Christo. Bonvenon, caregai gefratoi, alla Esperanto el sendo de Radio Vaticana de Jaudo la 31 de decembro 2012. Forta doloro sciuldita al ischiatalgio devigis al riposo Papo Francisco, chiu secve ne povis celebri la hodiauan iarfinan tedeumon, nec li celebros la morgauan meson en la soleno de Maria di Patrino cae monda tago de la pazzo. Li tamen gvidos la trapregion de la morgaua tag mesa angeluso el la apostola biblioteco. La informon donis hodiau malfrumatene la directoro de la Vaticana Gazetara Salono, Matteo Bruni, quiu annonsis crome la gvidon de la Tedeumo fare de cardinalo Giovanni Battista Re, doieno de la cardinalaro, la morgauan meson, cef celebros la state secretario cardinalo Pietro Parolin. Finigias iaro cun tut monda necertezzo, cae latimoi cun ciuigi ancau comenzigis, en la sufero de la lasta imonatoi, cae secve cun despli forta besono, confidi cion alla cielo. Ia maniere la gestoi cae sonoi de la tradizio, cae la simpla soleno de la Tedeum, celebrita hodiau post tag mese en la Vaticana Basilico, resumis ciuin Tedeumoin, cantata in la pregeioi della mondo, fine de decdu monatoi grave marchitai della pandemia. La Te Deumo estas danco canto, chiu accompanas la vivon dell'Ecclesio en grandai ocasoi, exemple post l'electo de nova papo au fine de concilio. Legendo della oca iarcento diris che la himno estis cum metita de Sancta Ambrosio cae Sancta Augusteno, ciam cilasta estis baptita in urbo Milano en la iaro 386. Antaue la autorezzon oni attribuis al Sancta Cipriano de Cartago, episcopo della tria iarcento. Hodiau la faculoi certas che la fin redacton de Tedeumo realigis Nicetas, episcopo de Remisiana, hodiau bela palanca en sudorienta Serbio, vivinta inter la quara cae la quina iarcentoi. La 31 de decembro 1900 per publicigo de la apostola letero egregie virtutis, Sancta Johano Paulo II proclamis cun patronoi de Europo Sanctain Cirilo cae Metodio. En la hodiaua da Treveno, cardinalo Kurt Koch, presidanto della Papa Consilio por la accelo della unuezzo della cristanoi, parolis en videomessaggio pri la rolo cae histori religia valoro della du fratoi. Li confidis la iradon al unuezzo della Ecclesio al tiui du attestantoi, facte Cirilo cae Metodio, grecoi el Tesalonico, evangelizantoi en Granda Moravio, plenumis sian missiadon en unuezzo, cun la Ecclesio de Constantinopolo, ciu al sendis ilin, cae ancau cun la Roma Sideio de Petro, ciu confirmis ilin, el montrante tia maniere la unuezzon della Ecclesio. Ili realigis la scribitan formon della slava lingvo, cae per gi oni comensis ec coni la evangelion. Memorigis cardinalo Koch en sia messaggio, en Velehrad, en Granda Moravio, en la coro de Europo, la fratoi el Tesalonico alportis la grecan cae bizanzan tradizion, serciante cae ricevante della Roma Ecclesio la agnoscon della liturgiae textoi en la slava lingvo, cae desia misio. Sanctae Cirilo cae Metodio, honoratai en Occidento cae Oriento, finis cardinalo Koch,
Estas por ciui attestantoi de tiu unuezzo ne dividita ce la fonto, capabla i teni cune la differenzoin, che ilia vivo inspiru nin por realigi voioin de unuezzo, cae che ilia propeto havigu ilin al ni. Sisak, Croatio, quardec charge autoi cun helpo varoi, donazitai de croatai diocesoi, iam alvenis alla caritat agado de urbo Sisak. Tion sciigas rapporto publicigita en la reteio de la cefepiscopeio de Sisak, la areo de la epicentro, tio estas la puncto verticale super la focuso de la tertremo quiu trafis Croation cun victimoi cae grandai damai. L'episcopo de Sisak, Monsignoro Vlado Košić, dankis ciuin donazantoin. Gi estas granda bonfara gesto, li diris. Ciam ni havas problemoin, estas bone che la homoi estu unuigitai, citiui ligoi dauras. La caritata agado, li annonsis plie, helpas ciuin besonantoin, sen depende de ilia religia au etna aparteno. Nov Delhio, representantoi della Hinda Registaro cae representantoi della Camparanoi interparolis hierau cae atingis interconsenton pri du e la quar temoi ciui causis la plei vasta in protestoin en la historio della lando de post gia sen dependigio, cun interalie amasa protest marsciado en Nov Delhio pasint monate. La Hindia ministro pri agriculturo Narendra Singh Tomar diris che oni atingis interconsenton pri quelcai temoi cae che oni rencontigios de nove la quaran de januaro por solvi la ceterain du schlossilain temoin. La camparanoi petas la nuligon de tri novai legioi pri agricultura reformo cae che la registaro conservu garantiajo in favore al ili. Oni petas minimuma in preso in de tritico, riso cae de aliai cultivagioi. Prescau la duono della loggiantaro de Hindio consistas el camparanoi, 600 milionoi da homoi. La novai legioi enconducis liberaligon della commerzo de agriculturai productagioi. Sen sistemo de controllatai presoi, la camparanoi timas acigion de sia viv condicio. Ni finas per informo pri lingvoi. En Britio, cun la foriro el Europa Unio, giai civitanoi sin turnas al lernado de lingvoi kiel neniam antaue. Almena tion diras Duolingo, sen paga reteio cae applicagio por lernado de lingvoi. Gia landa administranto in Britio, Colin Watkins, declaris che ocasis cresco 132% dum unu iaro de loggiantoi de Britio ciui usas la reteion por studi fremdan lingvon. Tion confirmus ancau officialai datumoi. Iara statistico de British Council montris considerindan plimultigion de iunuloi ciui eclernas la Franzan au la hispanan en lerneio, sed nenur dum la printempa blocado pro Covid-19, sciigis plie British Council, ancau 10% de la plen cresculoi en Britio eclernis fremdan lingvon au redaurigis studadon post pauso. Caregai gefratoi, tiel finigas la lasta elsendo in Esperanto de Radio Vaticana dum 2012, elsendo numero 5930 ec de la comenzo de regulai elsendoi en la iaro 1977. Dankon al vi pro via confirmo de amichezzo auscultante nia in elsendoin, cae ni desiras al vi felician, tranquilan, novan iaron 2012. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Jesuo Christo, laudetur Jesus Christus.